tänase palmipuude püha Vana-testamendi lugemise me leiame prohvet Jesaja raamatu 50. peatükist, kus muu hulgas seisavad ka sellised sõnad. Mu õiguse mõistja on ligidal. Kes tahab minuga riielda? Astugem ühes koos ette. Kes on mu vastane? Tulgu ta mu juurde. Vaata, Issand Jumal aitab mind. Kes võib mind süüdi mõista? Need sõnad siin prohvet Jesaja raamatus kuuluvad Issanda kannatavale sulasele, nagu teda nimetatakse. Keda prohvet siin täpselt silmas pidas omal ajal, seda on meil raske öelda, aga me kristlastena teame, et need sõnad on ka ettekuulutuseks meie õnnistegija Jeesuse Kristuse kohta, kes on see tõeline Issanda kannatav sulane, Jumala ainusündinud poeg, kes on saanud inimeseks, et meie patud ära kanda, meid Jumalaga lepitada ning meile uus ja igavene elu tuua. Jeesus oli see, kes pidi kannatama süütuna, teda süüdistati, kuigi ta ei olnud teinud midagi halba, ta võeti kinni, teda peksti ja teotati, ta mõisteti kohtus surma ja löödi risti. Tema, süütu, kes õigupoolest ainsana võib õigusega küsida, kes võib mind süüdi mõista, sest tõepoolest mitte kedagi sellist ei ole, kes võiks tema süüdi mõista. Aga ainuüksi oma enda süütusega, oma enda isetu headuse ja armastusega mõistab tema tegelikult süüdi kogu maailma. Kõik, kes me oleme pattu teinud ja seeläbi Jumala aust ilma jäänud. Jeesus kannatas süütuna. Veelgi enam, nagu juba öeldud, tema, kes tegi üksnes head, pidi surema kurjategija surma. See kohtumõistmine, mida me peagi algaval suurel nädalal taas meenutame, see ülimalt ülekohtune kohtumõistmine oleks pidanud olema olemata. Või ehk siiski, see kohtumõistmine on tegelikult omal kohal. Ainult selle tegelik sisu, nii nagu ma juba ütlesin, on õigupoolest vastupidine sellele, mis tookord välja paistis. Tegelikuks kohtualuseks ei olnud mitte Jeesus, vaid need, kes tema üle kohut mõissid. Ja selles kohtus sai kõik avalikuks. Meie inimeste alatus ja kurjus. Ja see ongi meie inimeste maailma asjaajamise viis. Süütu veetakse kohtu ette ja mõistetakse süüdi ning surmaotsuse viivad täide need, kes on ise kurjategijad. Kui palju kordi on see inimkonna ajaloos kordunud? Mõtleme kas või näiteks Rooma hullumeelsetele valitsejatele, keiser Neerole ja teistele, kes tegid taolisi julmustegusid, mida meil on raske kujutledagi. Või meile ajaliselt lähemale Stalinile ja tema sadistlikele käepikendustele. Eks ole, see, mida me nende hirmutegude kohta loeme ja teame, täidab meid õudusega. Aga paneme nüüd tähele, nemadki. Ja see ei ole kindlasti mitte sõnum, mida me kuuleksime hea meelega. Nemadki ei ole midagi muud, kui vaid selle sama inimkonna esindajad, mille hulka kuulume meiegi. Inimesed
nagu meie. See ei tähenda, et vahet ei ole. Äärmise madaluse kõrval on inimkonda alati saatnud ja iseloomustanud ka äärmine üllus. Ja oleks väga vale arvata, et ka Jumal suhtuks ühtemoodi neisse, kes on teisi näiteks vangilaagrisse või surma saatnud, ja neisse, kes on ennast ohvrimeelsusest teiste eest andnud ja nende kannatused enda peale võtnud. Või inimestesse, kes jagavad oma viimsegi leivapalukese nälgijatega, ning neisse, kes lasevad leival kas või hallitama minna, peaasi, et ei peaks seda kellegagi jagama. Ma mäletan, et üks minu õpetajatest, kes oli ka umbes 10 aastat Siberi vangilaagris, ütles, et ta kohtas seal just nimelt selliseid inimesi, neid mõlemaid. Nii neid, kes jagasid, kui ka neid, kes lasid oma leival hallitama minna, selleks, et seda mitte teistega jagada. Aga kõigist erinevustest hoolimata on lõppkokkuvõttes tegemist ikkagi, nagu ma juba ütlesin, ühe ja selle sama inimkonnaga. Ning need üllad, kes ennast andes ohvreid toovad ja kannatavad, nagu praegusegi epideemia ajal, osalevad seeläbi ka Issanda enda kannatustes ja kannavad ka nende pattu, kes ja paraku on neidki ka praegu, ka keset seda epideemiat, keset seda kriisi, kes seda rasket aega teiste ära kasutamiseks ja nende arvel rikastumiseks üritavad kasutada. Ja see tähendab, et ka praegu toimub kohus. Ka praegu saab avalikuks nii inimkonna madalus kui üllus. Ja keset kõike seda peavad meie silmad olema suunatud temale, kes ainsana oma kannatuste ja surma läbi võib inimkonna tema haletsusväärsest olukorrast päästa. Meie Issandale ja õnnistegijale, Jeesusele Kristusele, kelle ristiteed me suurel nädalal taas meenutame ning kelle ülestõusmisest me kõigist välistest oludest hoolimata võime peagi jälle rõõmu tunda. Kui ma ütlesin nende inimkonna suurte kurjategijate kohta, keda ma ennist meenutasin, et nad on inimesed nagu meiegi, siis palju olulisem on teada ja meeles pidada, et Jumala ainusündinud poeg, meie õnnistegija Jeesus Kristus, on saanud inimeseks nagu meiegi, kõiges meie sarnaseks peale patu. Ta on olnud kiusatud ja ta on kannatanud. Ta on näinud nälga ja tundnud väsimust. Valude mees ja haigustega tuttav, nagu prohvet tema kohta ütleb. Ta on surnud meie eest selleks, et meie võiksime teada, et kõigis meie katsumustes ja kannatustes on ta meie kõrval ning meie tohime olla tema kõrval, tema ülestõusmises, tema võidus, patu, surma ja kurja üle. Issanda kannatav sulane, prohvet Jesaja raamatu 50. peatükis, lõpetab oma laulu või oma palve või oma pöördumise Jumala rahva poole sõnadega, kes teist kardab Issandat, see kuulgu tema sulase häält. Kes käib pimeduses ja kel puudub valguse kuma, see lootku Issanda nime peale ja toetugu oma Jumala. Jumal on meie ainus lootus. Tema on see, kelle peale võime alati toetuda, kes meid alati kannab, kes mitte kunagi ei reeda,
kelles ei ole mingit madalust ega pimedust, vaid üksnes valgus ja üllus ja headus ja armastus. Ning olgu meie pimedus kui suur tahes, tema kingib meile oma valguse. Ta kingib meile andeks andmise ja lepituse. Ta kingib meile uue ja igavese elu alguse ja valguse. Ma soovin kõigile õnnistatud palmipuude püha ja algavat suurt nädalat. Ma soovin ja palun, et me võiksime käia koos Issandaga tema kannatuste ja ristiteed ning olla osalised tema võidus, tema ülestõusmises, saada osa tema elu valgusest.